Tuiphumpa John in bang ci, na mawhna uh kisik unla, tui sungah kiphum un. Amen. Tua hileh bang ci, na mawhnate hong kimaisak ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah Pasian i sungah hong ten theih nadingin, Kha Siangtho i sungah hong ten theih nadingin, nambat khatna bang kisam? I mawhnate kisik kik ding. I mawhnate i kisik kikna a kimaisakna ding bang ci Tuiphumpa John in, tui kiphum un ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni na gen nop bang, Jesu min thupitna, kituiphumna thu a gen hi. Tua mah bangin Tuiphumpa John in Pasian in a zat theihna ding, Pasian in a luah theihna ding lampi sialin, mihite kituiphumsakin, mawhna kisik kikin, a mawhnate kipulaksakin, Jordan gunkuam, Judea gam, Galilee gam kuam tengah, tui tamtamna mun tengah Tuiphumpa Johan in tuiphum kawikawi. Pharisee mite, Sadducee mite, Republican mite, hitaleh mimawh khempeuh ahi zongin, a um mi khempeuh a mawhnate uh pulak in ah, kisik in, Tuiphumpa Johan tuiphum ding mi pai ziahziah hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua bangin Jesu tot theihna ding, Jesu pai theihna ding lampi sial in, tua bangin Tuiphumpa Johan thu hilh hi. Neu ngana bang ci, Johan thuhilhna ngai dingin Jerusalem khua kipan Judea gam sunga om mi khempeuh a hong pai uh hi. Amaute in a mawhnate uh va pulak uh a, Jordan gun sungah Johan in amaute tuiphum hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Johan in neu gukna bang ci, kalaho mul kigan puansilh in, savun kawnggak tawh a kawnggak a, kauphe le gamlak khuaizu tawh a kivak hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Johan thuhilhna a ngai dingin mite mawhnate va pulak. Johan in gun sungah, Jordan gun sungah amaute tuiphum. Hih pen in ah Jesu i hong kipat ma, Jesu i pai theihna ding lampi sial a hong kithawina a masa kamsang Isaiah i genkholhna hi. Praise the Lord. Amen. Amen. A neu sagihna bang ci, aman mite tungah thu hilh a, ka nungah. Khatvei na ngai lai aw guai, neu sagihna hong sim pha ning ei. Tuiphumpa Johan in bang ci, amah in mite tungah thu hilh a, ka nungah hong pai ding pa pen kei sangin nakpi takin lianzaw a, gunin na khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm zo kei hi. Tua a genpa kua? Jesu Khrist ahi. Topa hong paina ding lamsial, amah a kamtai, a pai masa pa ahih manin, amah in bang ci, ka nungah hong pai ding pa cih kua? Jesu ahi. Ama khedap khau sut ding nangawn zong ka kilawm zo kei hi ci hi. Neu giatna bang ci, Marka lian 1 a neu giatna, keimah in tui sungah note kong phum a, Tuiphumpa Johan in bang ci, keimah note tui sungah kong phum a, amah in Kha Siangtho sungah note hong phum ding hi a ci. Praise the Lord. Amen. Tuiphumpa Johan i sep bang, mite mawhna, mawh kisik kikna ding tuiphumna. Ahi zong bang ci, kei nungah hong pai pan tui le Kha Siangtho tawh note hong phum ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah, tuni-in ah, tui le Kha tawh Jesu in bang ci, Johan a lian thumna Nicodemus kiangah, tui le Kha tawh na suah kik kei leh Pasian gam sung na lut thei kei ding hi a ci. Tuni-in ah tua hang ahi. Amen. Kei nungah hong pai ding pa in amah a cih kua? Amah Jesu gen ahi ve, Tuiphumpa Johan in. Amen. Amah in note Kha Siangtho sungah hong phum ding hi ci. Tuni-in ah nang le kei Kha Siangtho tawh hong phum, Kha Siangtho hong piak kua? Jesu ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Kha Siangtho hong pia i Topa Jesu i pahtawina in Khutte beng nong ziazia ni. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho in ama Kha Siangtho hi. Ama hong piak ahi. Amah in bangci tuiphumpa John in, ken note tui tawh kong phum hi. Ahi zongin ka nungah hong paipa ding ahi, amah in, Jesu in Kha Siangtho tawh note hong phum ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu in hih lungdamna thu gospel ni nai genna ah Matthai, Marka, Luka, Johan, tua sung tengah lungdamna thu Jesu i thu kigen a, tua sung tengah a thupina hong vaikhak, tavuan hong piak, i sep ding bang hong pia hiam cih leh, a thupi tuni-in ah Matthai sungah en lehang Jesu in bang hong pia. Hih den a i gen Marka a lian 1na sungah i genna bang, thu masa ah lungdamna thu gospel um ding, i mawhnate kisik kik ding, i mawhnate maikhia in tuiphumpa John in tui phum. Ahi zongin aman bangci, ka nungah hong paipan note Kha Siangtho tawh hong phum ding hi ci. Ahi zong Jesu in bangci, nungzuite tungah thu a vaikhakna ah, eite tungah thu hong vaikhakna bangci, a thupi ah lungdamna thu gospel Matthai, Marka, Luka, Johan sung tengah hong pulak, hih nungzuite i hong genna thu sungah Jesu i kammal hong vaikhak a thupi mahmah, tuni-in ah i nuntakpih ding, i thupi ngaihsut takpi ding. Hih in bang hang, bang hang thupi ngaihsut ding, Jesu kammal nuntak tawntungna, tawntung a ding thu a gen hi. Amen. Tomvei kal sung thu ding bek hi lo a, hih in i tawntung a ding thu hong gen ahih manin i thupi ngaihsut ding ahi hi. Amen. Tua manin a thupi hong vaikhak Jesu in eite thu hong piak bang, Matthai lian 28, a neu 16, 20na bangci. Matthai lian 28, 16, 20na bangci. A thupi deuh a Jesu in kammal hong vaikhak i sep ding. Neu 16na bangci, nungzui 11te zong Jesu in a gensa bangin Galilee gam a mual tungah a pai uh hi. Neu 17na, amaute in Jesu a muh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi, ci hi. Den a i gen mah bangah Jesu in bang, gamlak a hong paipan bangci, Topa paina ding lampi sial un ci. Thuman thutak up loh theih loh dingah tuiphumpa Johan in teci pang. Tua nangawnah um zo nai loin pawlkhat in um zo taktak lo hi, ci hi. Neu 28na bangci, tua mite tungah Jesu in a um zo lote tungah, tua ciang amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi, ci. Praise the Lord. Amen. Leitung ahi zongin, vantung ahi zongin, thuneihna khempeuh, vangliatna khempeuh a nei kua? I Topa Jesu ahi. Amen. Praise the Lord. Neu 19na bangci, tua ahi ciangin hih in hong thupiak ahi ve. Note pai unla, midang khempeuh kuan ung ci. Mi khempeuh kuan ung ci. Keima. Keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci tektek hi. Amen. Praise the Lord. Amen. A neu 20na bangci lai. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuihna dingun na hilh un. Hun bei lo note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk tang un, a ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih lai munah a thupi in hong thupiak bang Jesu in. Matthai lian 20. Den a simna. Matthai lian 28 neu 19na bangci. Note pai kawikawi unla, midang khempeuh kuan ung ci, keima nungzui mi suaksak un. Tua munah bangci, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min sungah na phum un ci. Tua ciang bangci, kong gen khempeuh hilh un ci ve. Kong gen khempeuh, note tawh kong gen thute khempeuh a zuihna dingun na hilh un. Amen. Hun bei dong kong ompih ding hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Hilh un, hun bei dong kong ompih ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Luka, hih pen Matthai record nai ve, Jesu hong vaikhak kammal. Tua mah bang tektek in Luka in zong kua min ci-in a den a thu hong thupiakna, hong vaikhakna, Jesu in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci-a, keima min zui, keima min, keima nungzui mi suaksak un ci, hong vaikhak kammal thupi mahmah hi ve. Tua bek tham a neu 20 ah bang ci suk lai. Kong gen khempeuh a zuihna ding hilh un. A ning a tawngin ci ve. Hilh un, a zuihna dingin ci. Praise the Lord. Hih pen Matthai tungtawn pana Jesu hong kam vaikhak. Tu-in ah Tu-in ah Luka lian 22, 47, 49 na bang ci leuleu. Jesu in hong kam vaikhak mah. Luka lian 24, a neu 47, 49 na. Jerusalem khua kipan midang, minam khempeuh tungah a mawhna uh a kisikin a kimaisakna ding thu ama min tawh kihilh ding hi ci-in kigelh hi. Kua min ci ta? Ama min. Ama min tawh ci. Kua min? Jesu min tawh ci. Den a Matthai hong genna bang, Pa min, Tapa min. Tua lai munah hong kal bang, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci. Tu-in ah hih lai munah tua mah bangin min mah tawh thu hong gen kik in, Luka in bang ci? Jerusalem khua a kipan dingin ah, tua panin leitung mong dongah mawhna kisik kik in kimaisakna ding thu Jesu min tawh kihilh ding hi ci. Ama min tawh ci. Amen. Neu 48 na, note pen hih thu khempeuh a thei teci na hi uh ahi. Ka Pa hong kamciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Amen. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khua na ngak un ci ta hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu in bang hong kamciam? Ka Pa hong kamciamsa thu note tawh ka hong pia ding hi ci hi. Den a i genna bang ci? Maka sungah, Maka lian 1na sungah Johan in, ken note tawh, note tui tawh kong phum bek hi, na mawhna kimai theihna dingin. Kisik kik na mawhna mai ding. Ahi zongin ka nungah hong pai pan tui le Kha Siangtho tawh note hong phum ding hi ci hi. Amen. Matthai in bang ci lai? Tui le mei tawh hong phum, tui le Kha Siangtho le mei tawh hong phum ding ci hi. Tua manin tua Kha hong pia ding pa i Jesu i hong piak ding pen Jesu in bang ci? Hih a kamciam ahi ve. Ka Pa hong piak kamciam thu note tawh ka hong pia ding hi. Jerusalem ah na ngak un ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Maka in bang ci leuleu, hong kam vaikhakna ah Jesu in a tawpna, a tawpna hong kam vaikhak ahi ve te. Maka lian 16. Tua Luka hong vaikhakna ama min tawh, Jesu min tawh mawhmaina. Matthai in bang ci? Min mah tawh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min mah tawh hong kam vaikhak. Kua nungzui suaksak ding? Jesu nungzui mi khempeuh suaksak ding. Maka lian 16, a neu 15, 18na mah bang Jesu in bang thu hong vaikhak i sep ding i tavuan. Maka lian 16, a neu 15 panin sung nei 18 dongah. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un. Praise the Lord. Amen. Mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un ci. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhmah in hotkhiatna ngah dinga, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding hi ci. Amen. A um mite tawh bang ci? Hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin Dawite hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tawh khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi. Amen. Hih lai munah Jesu in Marka tungtawnin bang kammal bang hong vaikhak a thupi. A neu 17na bang ci ta? Marka lian 16, a neu 17na. Keima min tawh, keima hangin ci ve. A um mite tui kiphum ding ci ve. Tua kiphum mi a um mite tua bang vangliatna kilak ding ci. Keima min in, keima hangin dawite hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi ci ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues, ci ve. Keima min tawh, keima hangin dawite hawlkhia ding. Amen. Pau dangte pau, kamtuamte pau thei ding ci. Amen. Marka in Jesu hong kam vaikhak ama tungtawn panin thupi hi mu hi a. Tuna Matthai tungtawn panin min mah tawh kam hong vaikhak. Luka tungtawn panin bang ci, ama min mah tawh mawh kimaisakna ding leitung mongdawh kigen ding ci. Tun Marka tungtawn panin bang ci, ama min mah tawh dawite hawlkhia ding, kamtuamte pau dangte pau thei ding ci. Amen. Tuna tawpna Johan, lungdamna thu Johan in bang kam vaikhak leuleu, Jesu hong thupiak. Dena Matthai zong bang ci, ka gen khempeuh hilh un la, a zuihna dingin hilh un thu pia un ci ve. Tuna tuiphum, sorry, nungzui Johan in bang hong vaikhak. Johan a lian 21. Johan lian 21, a neu 27, 31 dongin suk ni ei. Hih lai munah a nungzuite mah hi, Thomas in um zo lo ahi ve maw? Jesu a pangpi pawnte, khutma pawnte ka lawn mateng ka um kei ding hi ci mawk ahi ve. Hi ta ngei maw cih cinah amaute inn sungah kikalh bikbekin lau in, kumpi ulian, lum kumpi galkapte i, ahih kei leh Jerusalem ah siampite in mat ding galkapte in lau in inn sung kikaihkhop laitakin a nungzuite Thomas om ahi ve tua lai munah. Thomas kiang bang ci, neu 27na. Thomas kiangah Jesu in, na khut me tawh hong lawng inla, ka khutte en in, ci a khut la. Na khut zan inla, ka pangpi zong lawng in. Um lah nawn kei inla, um taktak in ci. Bang hang? Jesu in amah pen, Thomas in Jesu pen um zo le man Jesu in bang ci? Kei pen Jesu, na Pasian ka hi. Ka khut ma pawnte in, kei sihna pan thokik taktak hi. Tua manin ka pangpi pawnte in ci. Neu 28na bang ci Jesu in? Thomas zong, Thomas in zong, 28na Thomas in zong bang ci? Ka Topa, ka Pasian ci na dawng hi. 21 le. 28na. A lian. A lian 21. Johan. Johan lian 20, sorry, 20na zoi, aina. Johan lian 10. Sorry. Johan lian 20na, a neu 28na bang ci? Thomas in, Jesu in bang ci? Ka pangpi pawnte en inla hong lawng in, um lah nawn ken la um taktak in ci. Amen. Tuna Thomas in zong bang ci? Ka Topa, ka Pasian ci. Tua ci ciang bang ci? Jesu in amah kiangah, kei na hong mu khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi in hong umte a dingin lungdam huai mahmah zaw ding hi a ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni nang le kei tuate hi a, Jesu i muh sese lo hang, aw Topa, nang ka Pasian na hi, nang ka kumpipa na hi, nang ka Topa na hi hi. Jesu aw i cih pen a mu lo, a genkholh Jesu in tuni nang le keite a hampha zaw kan lai a. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin ka Topa ka Pasian a ci-in tun hong mu nai man, hong um nai man a om lote hampha zaw lai hi ci. A neu 30 na bang ci. Jesu in a nungzuite muhna ah na lamdang lian tampi bawl a, ahi zongin hih laibu sungah a kigelh lo tampi tak om lai hi ci. Neu 31 na bang ci. Hih laibu sungah kigelh thute pen Jesu Pasian Tapa Khrist ahihna thu up theihna ding le ama min hangin. Thupi mahmah hi guai. Hih hong kamvai khak maw? Johan i hong gen. Pasian Tapa taktak ahihna thu na up theihna ding uh le ama min hangin ci tektek ei. Tua upna tawh nuntakna na ngah theihna ding uh deihna tawh ka gelh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Ama min tawh tawntung nuntakna na ngah theihna dingun ka gelh ahi hi, ci hi. Praise the Lord. Amen. Matthai in bang hong vaikhak, Pa min, Tapa min tawh Kha Siangtho min tuiphum un ci. Tuna Marka in bang hong vaikhak, Marka sungah ama min mah tawh dawite hawlkhia ding, kampau dangte pau ding ci. Tuna Luka in bang ci, ama min mah tawh, Jesu min mah tawh mawh kisik kikin mawhmaina Jerusalem panin leimong dong kihilh ding ci. Tun tuiphum, sorry, cu nungzui Johan in bang ci, ama min mah tawh nuntak tawntungna na ngah theihna ding deihna tawh ka gelh ahi hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni a Jesu min in thupi hi. Jesu min tawh kituiphumna in thupi hi. Jesu in hong piak ding Kha Siangtho hong kamciam hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a nang le kei in tua min in vanglian hi. Tua min ah pauhawm hi. Tua manin hih lungdamna thu gospel li hong kigenna thu sungah a thupi i sep ding hong vaikhak tavuan liante in bang ama min bekbek tawh sep ding thu hong vaikhak hi. Ka gen thute khempeuh hoihtakin a zuihna ding hilh un ci tektek hi. Tua mah bangin nungzui 12te kithukim in Pentecost ni hong tun ciangin bang ci. Sawltak lian 2 a neu 1 pan 4na bang ci. Sawltak lian 2 a neu 1 pan 4na bang ci. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh a, tua laitakin huihpi in hong bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh kibang meikuang pian bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in midamdangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Khai le praise the Lord. Hallelujah. Amen. Topa pahtawi hallelujah ci ziahziah dih. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Dena gen hong kamvai khak bang Jerusalem ah na ngak un ci tektek ahi ve. Tua bang, tua mah bang Jesu mi khempeuh kikaikhawmin Pentecost ni-in Jerusalem inn tung, inn that tung kikaikhawmin a om laitakin, tua Pentecost ni-ah Kha Siangtho kibuai bang ci, den a i gen ahi. Jesu in ama Kha Siangtho tawh tuiphum ahi ve. Johan in bang ci, kei nung hong pai ding pa note tui le Kha Siangtho le mei tawh phum ding ci ve maw? Tun, tua kamvaikhakna Jesu in vantungah a kah khit takteh ama kamciam, ka Pa hong kamciam a ci. Note tawh kong pia ding hi a ci. Vangliatna tawh na kidim ding uh a ci tektek. Tua mah bangin Pentecost tua om teng tungah vantung pan huging bang, nung bangin huging khat hong ging ci mah tawh. Amaute tawh mei tawh kibang leidan pen khat om ciat hi. Amaute Kha Siangtho tawh kituiphum ahi ve. Tua tuiphum pa kua? Jesu Khrist ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Koi pan na ngah Kha Siangtho? Kua hong piak tua Kha Siangtho? Keima min tawh a ci. Dena lungdamna thu lite sung i hong gen thute, tua bang tektek in Pasian i kammal, Jesu hong kamvaikhakte hong tangtung, Pentecost na kha hong kibuan in, Kha Siangtho tawh kituiphumna hong kipan in, mi khempeuh dena pau dangte pau thei ding i cih mah bangah kam tuamtuam hong pau in, kha tawh hong kidim uh hi ci. Amen. Praise the Lord. Tua lai munah bang ci? Nungzuite 12te, Peter le nungzui dangte 11te dingto ci ve. Ei, Galilee mite aw, ngai un. Hih pen zukha mankham hi lo hi. Hih pen kamsang Joel i gen a tangtung ahi hi. Ni tawp ni ciangin Pasian in mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding hi ci. Amen. Na tanu na tapate in mang mu ding, mang man ding, kamsang ding hi ci a gen kawm a tangtung hi ci. Amen. Jesu i kammal a vaikhak tektek Peter in gen in, tua lai munah kuaman kankuat lo hi. Kuaman, Peter aw nang gen, Jesu hong gen, tua hi lo hi, man ka hi ci lo in, amaute kithukim in, dingto khawm in, a vekin Peter i thugen hi mah hi ci-in thauhkhan ciat hi. A thauhkhanna in bang, a vekin nung Peter le 11 le dingto ci tektek hi. Amen. Tua ciang Peter i thugen in mi khempeuh tua lai munah mun tuamtuam pan hong pai, Judea gam, Galilee gam, lei vannuai kiciah gam tuamtuam pan minam khempeuh kikaikhawm ahih mah bangin tuate in lamdang sa hi. Amaute in Peter thugen in a lungsim uh vut kha lo mahmah ahih man, a neu 37na bang ci. Sawltak a lian 2, a neu 37, 39na. Amaute in hih thu a zak uh ciangin lungsim uh nakpi takin sukha. Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi ci ve. Bang hang? Tu-in amau a thahlup, a khailup pa tua Jesu pen Pasian le Topa suak khin ta. Vantungah vangliatna minthanna tawh leitung nena Matthai sung bang ci, vantung hi ta leh leitung hi ta leh thuneihna khempeuh kei tawh hong kipia hi ci hi. Tua ahih manin tua leh en bang ci ding sanggamte aw, ko koici suahtak thei ding ci. Peter in bang ci, Jesu i hong kammal vaikhak, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci tektek den a, Matthai sungah. Bek tham loin Marka sungah bang ci, ama min mah tawh. Luka sungah bang ci, ama min mah tawh. Johan sungah bang ci, ama min mah tawh nuntak tawntungna na ngah theihna ding uh hih thu kong gelh ka hi ci. Tua ahih manin tua thu tel sinsen takin Peter in hong dingto in 11te in thauhkhan in. Tua lai munah bang ci, Sawltak lian 2 neu 38na Peter in mipite linglawng ta, a lungsim vut lua ta ahih manin ko bangci gamtat ding sanggamte a cih takte Peter in hih bangin thu vaikhak hi. Tua ciang neu 38na Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik unla." Dena i genna bang ci ta, mawh kisik in a kua min tawh ci, Luka in hong vaikhakna Jesu kammal, Jesu min tawh ci. Hih munah bang ci Peter in, "Na mawhna kisik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin kua min ci, Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Na vekun kiphum un ci lo a, mimal khat ciat kiphum un a cihna hi. A vek a thu a pia note khat khit khat ciat Jesu min tawh na mawhna kisik un la, na mawhna kimaisak theihna in bang kua min ci, Jesu min tawh kituiphum ciat un. Tua hi leh bang ci, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci tektek ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua min tawh i kituiphum ciang hong pia ding pa pen, keima min a ci pa pen tua Jesu mah ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh bang ci, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. Peter in a thugen zom lai in a bang ci lai, Neu 39 ah bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte uh tung le gamlapi a om mi khempeuh i Topa Pasian in a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi. Amen. Ci-in a dawng hi. A thugen zom lai 40 na bang ci, hih migilote gim thuak ding na thuak lohna dingun ci tektek ahi ve. Tua man ute naute, lungdamna thu gospel in Jesu Khrist min thupitna, Jesu min tawh kituiphumna, Kha Siangtho tawh kituiphumna, Kha tawh kiphumna, tui le Kha tawh suahkikna tuni-in ah a gen nuam hi. Amen. Tua man tuni-in nang le kei in nisim i nuntakna ah i tavuan i sep ding a thupi in bang, tua Jesu min i phahphah ding, tua Jesu min i pahpah tawitawi ding ahi. Bang hang? Eite kihotkhiatna in Peter Sawltak lian 4 neu 12 ah bang ci, Jesu min lo ngal min dang kipia, kipia vannuai kici ah khat zong om lo hi ci hi. Amen. Min khempeuh sangah min lianzaw Jesu min lo ngal dang om lo hi. Khuk khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in pulakin Jesu in Topa hi ci ding hi ci. Amen. Tuni ute naute, i biak Pasian a nungta tawntung tua Jesu Khrist a min phatphat ding a, a min i pahtawitawina in eite in Pasian i phatna hi. Halleluiah. Amen. Tuni a tua min in thupi hi. Tua min in vanglian hi. Tua min in power hi. Tua ahih manin tua Jesu min tawh eite a kituiphumte, tua Jesu min tawh eite in hotkhiatna ngahte, tua Jesu min tawh mawhmaina ngahte, tua Jesu min tawh nuntakna ngahte hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua man tua Jesu min tawh tuni-in ah eite in dawite hawlkhia, cinate damsak, misite thosak, miphakte damsak hi a. Praise the Lord. Amen. Tua man tua Jesu min i gen ciangin note in bangci Jesu in keima min hangin note mi khempeuh in hong mudah ding hi. Ahi zongin a tawp dong a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi ci. Tuni-in ah tua Jesu min hang zum ngam in, dai ngam in, si ngam in, thuak ngam in. Bang hang? Tua min in eite adingin nuntakna hong pia min ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua tuni takin a ute naute, i gen kammalte Jesu min i thupina, Jesu min tawh kituiphumna, Praise the Lord. Amen. Kha Siangtho ngahna khempeuhte koi pan hong pai hiam cih leh min dang hi kei. Vannuai kici a eite kihotkhiatna ding min dang kipia om kei. Jesu min lo ngah. Tua manin tua min lungdamna thu gospel Matthai, Marka, Luka, Johan te i Jesu hong vaikhak kammalte in nungzui 12te i kipsak min in tua Jesu min tawh tuiphumna hi. Amen. Tua manin tua in i sep dia kiphamawh a thupi manin hih in nuntak tomvei sunga hi loin i ngaihsut phat ding nuntak tawntungna hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin tuni takin ah i mawhnate kisik kikin i mawhnate kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min kituiphum in tua le Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. Halleluiah. Amen. Online pan hong ente zongin Jesu min tawh na kituiphum nai kei le zong Jesu min tawh hih lai munah Zomi United Church in zong kituiphum thei ahih manin tuni-in ah Jesu min tawh ka hanthawn nuam uh hi. Amen. Tua manin hih gen kammalte a ngai mimal kim khat ciat Topan i tan ciat mimal kim khat ciat thupha hong pia la Topan a thupha tawh hong tuam ngiat ta hen. Amen. Topan i gen khempeuh minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. I vekpi in ah dingto khawm in tuni-in ah i aw neih zah tawh, i aw neih khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh, i pilna khempeuh tawh, i siamna khempeuh tawh tua min, Jesu min, ama min pahtawi dingin phat khawm ziahziah ding a. Amen.